nivei taona na mang utin, taona item masapen in pung katin. Job bung 28, chang 28. Job 28, verse 28. Chuteng le Pathen in mihem jah a aseiyin, Vetan, Pakai gin kiti hi chihna chu ahi, ati. Chule agilouva kona jamdoh kiti hi thil hetkhen theina ahi. Inampi diuva tutua poimo pen chihna, itobang chihna ham, chihna tamtam chu inei nave. Pakai gin kiti chihna lah a Pakai gin chihna hi inam sunga lhasam lheh jengin, agilouva kona jamdoh kiti thil hetkhenna, chi avom ahi, chi akang ahi, hekhen ta ahi. Ahinla, agilouva kona jamdoh leuva thil hetkhenna hi inam sunga abohpa jong boh boh den, agiloupa jong gilou den den jeng. Chonsepa jong chonset noiya um den, jamdoh joulou. Hitobang hetkhenna pa hi inam sunga lhasam lheh jengin, hijeh in tuhin taona masapen a dinga Pakai gin kiti chihna, imimal le inampi diuvin thum ute. Agilouva kona jamdoh, hetkhenna, Pakai a kona thil hetkhenna, agilouva kona jamdoh kiti hetkhenna pa chu Pakai a kon kithum utin, chule Pathen in tuchung eivil lonau ipi jeh ham, ngailut kouna hi, ngailut Pakai, ngailut jeh a eivil u ahin, itobang ngailut ham, ngailut tamtah um jongle, sum jong ingailu mama uve, ijeh chan ingailu thou nave. Ahinla, hichea Pakai ngailut ati pa chu ipi ham tile, lhagao mang ngailutna pa hi, hiche nam sunga hichan thil thum hi adailha in, abei bangin hin aumin, hijeh chun tunia thabeh a, a Pathen gin jeh a chu, ken Pathen douna hitobang hi chonset kabol ding ham tia chu, Pathen agin jeh a chu, Daniel in lengpa an neh tui tahtah chu ajamsan e, aneh lou, ama dinga issue aneh poi, adon poi. Ipi jeh ham, lengpa milim idol aneh lou kiu hilouvin, no to king's food, lengpa an chu no, neh ponge ati kha toh kilhonna, lengpa idol a milim sem jong chu bohkhup ponge tia dilsu lou ahi. Hichan geiya Pakai gin kiti chihna chu Daniel in anei. Hichan geiya thil hetkhenna anei jeh a chu, a in neipa, ama dinga lengpa, a in neipu in, a master, a Pakaipa in thil jouse thuneina apeh a, a in neipi Potiphar, a in neipi in niseh a chonsetpi dinga, gitlou khompi dinga, nicheng a jol laiya, gollhang Joseph athisan hat laitah ahi vanga chu, hetkhenna nei dan chu, agilou chu umden lou pi chu, akoi lou chu, jam mang chu, agilouva kona jam lou. Inam sunga ikam uvin Pathen iti nave, Pathen um, aum e. Ahivang photchetna umlou chu. Nakam a Pathen aumna chu, nanatoh a chu kihet ding ahi a, anatoh a het ding mong mong lou chu. Milim ho ho toh, Meitei ho toh, Kol ho toh, Pangal ho toh, Pathen semthu ho ho toh, ahilouleh vantil gilou ho ho toh, thakhat chet hita chu. Pakai gin um talou, agilou a kona jamdoh um talou, lhagao mang ngailutna um talou. Hia tunia Pakai in eikou nau tumbeh a, nakikou nau toh kituh in chon un, Pathen acha tia eisem tah uva ahile, acha uma i um diu bai poimo pen ahi. Hichun i nampi uvin, Pathen cha uma i um theina ding uva, Pathen chate chun Pakai gin kiti chihna chu anei uve. Pathen chate chun agilouva kon in ana jamdoh uve. Pathen chate chun lhagao ngailutna, lhagao manga dingin mitlhi ana seng jiuve. Tuni hin inam sunguva hichan thil thum hi akipasang lheh jengin, hichun Pakai in thuphon nunung pen a asei chu, hiche houbung dan a chu nakikan nau, hiche houbung dan a kona chu keima in kanam lhan nahi theina diu le keima chate dihtah nahi theina diuva chu, hiche houbung dan a kona nakikanna houva kona chu keima in kalhandoh a kakou chom nahi ve. Hallelujah. Dan sanga ngailu ikilhen jo, gam sanga ama ikilhen jo diu. Hiche dinga chu Pakai in eikou chu. Pastor pa in nahuhdohna dingin athisan vet khat jong apoi. Nahuhdohna dinga athisan vet jong hilou, aul jong thisan a nalunga, hama tamtah jetsah ama, hama pohlou a, anah tinga toh le twi lona thisan hung lungdoh Pakai Leng Christa bou ahi. Pastor pa nang nahuhdoh lou, evangelist pa nang nahuhdoh lou. Hijeh a Pakai in kei sanga nangailut joh, nadel sang joh um tapou chu milim hou tah le nei kati chu. Meilhei hon koubru ahouvin, Salai Tarik ahouvin, thingphung songphung ahouvin. Kukite in, van Pathen in amatah in, athisan a eichohdoh uva, man eipeh uva, a-ochang a eikou jong, van ngailut kouna sangin, pastor pa, milim pa chu athun anung kit e. Nang tabanga mingol um talou. Ama sanga del sang jo ding aumpoi. Ama sanga ngailut jo ding aumpoi. Na houbung a na pastor pa le na houbung dan semthu Mosi dan bang khat lai chu. Pathen a kon thilha dan chu Mosi chun dan thu chu Gospel John bung 1na chu sim a le, chang 20, 15 lama Jesu sim a le, 13 a kon. Dan thu chu Mosi peh ahi. Mosi in apeh dan thu ho jong khat lai chu. Mosi peh jong hilou. Executive in mihem khat in houbung chetohna dinga mihem dan semthu, ama lunggel a hiti hin houbung kilhel le phante tia, ama lungsuhtoh a mihem semthu, mihem lungthim milim ho, ama lunggel ngaitona hung kisemdoh dan a Pathen nahou chu, Pathen alunglhai lou ding jeh a, Mosi dan a Israel ten Pathen ahou u, Kuki ten houbung dan a Pathen ihou u. Hiche dan a kon in chun, keima chate chun, hiche dan ho a kona chu, keiman kakou doh ahi. Houbung dan chu ana kikan lai a, Mosi dan thu ana kikan lai a chun, Christa ngailutna chu, imalou Christa kangailut lou chun, najou. Nang tabanga jou lou chu nei se. Ngailut sanga dan thupi jo agel nalai ho chun, ngailut anei lou ti ahi. Asempa Pathen, van laltouna toupa in, laltouna sanga sang som lou, hiche va kona hintui hung puna, damtui hung put ta, alaltouna theng aman jong, nang ngailutna jal a, na pastor panpi napeh kha. Kelngoi ching khat kahi tin tin, jan khat jong nang dingin, an ngol jong thao ngah hi. Na sum bou kadei bou. Na pai bou kadei bou. Ama panmun bou, position bou chu a, angailut hi bou. Nanga dinga chu atin mu khat jong kang ahi ta. Hiche mihem pastor le mihem khat in aphudoh dan a chu, tunia Pakai nam khat ihi theina chu Pakai kikah uva, Pathen le mihem kikah a palai khat seh bou ahi. Mihem, First Timothy na, bung 2, chang 7 na chu mu, chang 7 na. Pathen, mihem, palai khat seh, hichu mihem Jesu Christa ahi lai chu. Pathen toh na kikah a chu, koima mong mong na seh lou ding chu. Nei nei pu jong jep hih tan. Na jinu jong jep hih tan. Pastor pa na kikah lou na pansa tan. Pathen toh mihem kikah a palai khat seh bou mihem Jesu Christa. Mihem chapa ama bou hin lai. Ama bou lampi hin, van gam i lhun theina ama hin, leiya phatthei don theina ama hin. In na mo kitung toh na ding chu ama khut bou a bou chu. Hin tuni hin Pakai amatah in kum khat val, kum khat le, tu kum hi kum ni na ding ahi ta. Kum ni hung ding ahi ta. Hiche sunga hepa nei vil nauva hi. Tuni, lungna chamtah in, nangho na kikou nau toh kituh in chon un. Atahsan lou, aja lou ho vang kituh ti tante. Pakai, atil abul a kona, athu eipeh nauva chun, atahsan ho, atahsan lou ho dingin athu thang eihe khan ta. Akikhansa hita chu. Nomtang datang, atahsan lou ho dam lut ding. Nomtang datang, atahsan ho chu van in achan nei ding ta chu. Ahinla Pakai hi sunga chun, gamtin gamdang chu, tahsan ho jeh, tahsan lou ho jeh, tia dalhah chu umlou ding. Anam a kalhen nei jeh uva chu, na nampi uvin gamtin gam chu. Atahsan ho, atahsan lou ho, na lu ding ahi. Hin na nam u jong khang a khang sot phattheina kakoipeh ahitan, hiche phattheina chu tahsan ho. Atahsan ho, atahsan jal a, atu achate ho, khang sot phattheina na jui ding ahi. Hallelujah. Pakai a lungning dan na, chu ho gel a chu, atahsan ho sumang jing le ding chu na. Ahivang Pakai a nikho ti chu. Alunghei diu ana chu. Akisih diu. Tu lung kisih man hijongle, gamtin gam i lhun nung ule, khang som sunga chu lunghei man man a, lung kisih a, Pakai bel masa ho jouse jong chun, phattheina chu adon thotho diu. Hitabanga chu phatna lai na. Hepa in tohgon, atahsan lou ho dinga jong, ama kilunghei deh lou hin na, anga nga jong tho. Hin tunia, na kikou nau toh kituh in chon un, ati bangin. Tunia Pakaiyin eimo kou kou eipoi, hilai muna hi. Hepa in atao ding bou a eikou eipoi, tunia. Pakai, kel tah, kel ngoi tia chom khan banga chu tunia hi Pathen in. Dan a Pathen i hou uva. Eimo mihem lungsuh a Pathen i hou uva. Pathen lunghei ding ham tia ina gel pau chu. Ina hou khel tah jeh uvin chu. Milim tah tah hi bou pouve, ahivanga. Milim tah beh, ama sanga, sum i ngaisang jo tah jeh uvin, gam i ngaisang jo tah jeh uvin, minister ho i ngaisang jo tah jeh uvin, pastor ho i ngaisang jo tah, hepa nung po. Ahi sama, amaho chu mihing hi chu la, leivui a kisem, laltouna tou hilou piu chu ne. Akemto ngamna leiset, leivui a kisem limit nei. I kisonpi pen pau chu, kum 80 tou le guarantee kichai ta ne tou. Thi ding ta bou chu ne. Hepa in, van laltouna tonsot a kadoh ahi ti banga. Ama bou i son diu, ama bou a i kingai diu, hepa lungdam ahi. Jeh a i kiheisan louva, ama mai bou i vet diu, hepa lungdam ahi. Ajeh chu, gal a umsa ama hin, gal jong asubei ding, asutop ding ama. I nampiu jong, aman atum lou le, kitum lou ding, aman atum le bou kitum ding ahi. Ama khut bou a um ahi. Hin tu hin, i pao kona um. Hiche, Pakai gin, kiti chihna. I pao kona um, ka kama, thina thu, thina thu kasei sei koma. Abu ka dalha lou vai le pi ka nam, ni so ke. Agilou a kona jamdoh ngai so. Ka Kani bol ho, na kani bol na dalha lou vai le, kani ti na dalha lou. MLA minister ho, ne u cha u na bol chu, na dalha lou vai le. Iti a theng hi ding ham. Pakai a theng dai ko chu la. Haosa in a khosunga chu, kani le bol, na phal chu. Pakai in ka gam suboh e ti chu. Thingna khat chunga thu na nei poi ti chu. Khut pe tu na kilam um poi ti chu. Na hon chu tunin kha tang o, jam lo tang, a kiu ha poi ti chu. Pakai in hana na chunga chu be ti chu. Eikou masang u thusom ahin, a-o tah eikou nung uva, thutan ni kou hung ding. Na chunga Pakai khut, Pathen hin khut a na chu kha tete. Pathen hin khut a na chu ni le, sorry ti man ni le, cha kichai. Ken Pakai lunghei pha ei pi. Khongai sot Pathen ahi, lunggel sot Pathen ahi, lunghang vah lou Pathen ahi, khoto theng hepi theng Pathen ahi. Hijeh in tuni hin Pakai in angailutna vanga, khoto theng ahepina vanga, tunia in amo kiledoh sah dinga hung na ahin, in amo akiledoh theina dinga, Pakai in kiti chihna chu nampi a dingin thum u tin, agilou a kona jamdoh hetkhenna pa chu Pakai a konin nampi a dingin thum u tin, chule lhagao mang ngailutna, lhagao mang mitlhi, lhagao mang khohsahna lungthim hi, hiche hi i pao koma tao u tin, hicheng thil thum a dinga chun Evangelist Mangboi in taojona nei pi u nu.